un bia mas huntu ku nos den Tres Or ku Gino, bo podcast riba plataforma di Extra i awe nos tin huntu ku nos nos amigu Wendell Meulen, e ta presidente di e sentral sindikal SSK i mirando ku ta Dia di Obrero ta na kaminda nos a invit'é pa el a bin papia ku nos un tiki riba e dia di mañan. Wendell danki di aseptá nos invitashon. Sí, danki Gino, danki pa e invitashon. Despues di un par di tempu trobe mi ta seka bo den programa. Kontentu di t'ei. Sí, great, great. Wendell, promé di mei, kiko ta? Laga nos kuminsá den nòmber. E yama dia di labor, dia di obrero, dia di trabou. Nan ta bisa obrero no ta bon, nan un tempu nos ta usa dia di labor, pero labor ta bon ta papiamentu. Trabou, kiko mester ta? Bo sa, pa nos aki nos ta pone hopi énfasis riba dia di trahadó. Trahadó. Pasobra mi si, mi ta kere ora bo ta akapará tur e e nòmbernan ku a wòrdu duná. Natural bo mes sa ta un lucha ku a kuminsá for di diesocho ochenta i seis na Chicago ku henter e tragedia ku ta tin einan pa simplemente pa ocho ora di trabou. Natural e dia a haña su mes diferente nomber, dia di obrero, dia di labor. Si bo kue obrero por ehempel hopi énfasis tabata pone riba e hende ku un hanskun, ku hèlm, ku kit pak, obrero, hendenan ku ta traha mas ku nan man. Pero e dia riba su mes e enfoke mester ta pone riba trahadónan i no mèder ki trabou bo ta hasi pasobra Importante ta pa nos reflekshoná riba e dia aki. A pasa algu lamentablemente e tempu ei pa nos por a logra ocho ora di trabou, pasobra promé ku esei e hendenan tabata wòrdu lo mester maltratá, traha muchu mas tantu ora di trabou etcetera. Anto ora ei mi ta kere ocho ora ta klòp korekto moda ku hende ta haña oportunidat di traha ocho ora. Deskansá ocho ora i e por rekreá ocho ora. Anto esei mesun kos Kòrsou ya pa hopi aña kaba. Nos ta konmemorá e dia ei komo un dia di labor, dia di obrero òf den aña ke Rònt mundu no? Hopi, si. Rònt mundu natural na Merka el a kambia bai un tiki sètèmber ku nan ta hasi tin pais tambe ku ta hasi na sètèmber. Pero gran pais rond mundo ta hacié pa ta considera e dia di mei ei, prome di mei, como dia di obrero of dia di trahador. Akinan nos tin tres central sindical, hunto nan ta nan a trek op pa e celebracion dje aña aki? Si, mi tin ki bisa cu e ultimo añanan nos a cuminsa trek op hunto. Natural tur hende sa cu ta tin e, na mi opinion un tiki no trahamento hunto. Den pasado, pero ya pa un tres cuatro aña mi ta kere cu nos ta hunto den celebracion. En aki no ta un excepcion, nos ta hunto trobe, natural for di ora aña habri a cuminsa cu e preparacionnan necesario. Natural mi tin ki bisa bo, no nos no e aña aki, mi fe aña pasa, e hopi discusion interno con nos por haci duna atencion na e dia. Manera bo sa nos yu Kòrsou no ta ta kansa di tradishon, kere wak sierto kambionan den inter e organisashon natural bo ta yaba ku e situashon ku tempu ta un ròl, si bo ke hasi kambio bo mester tuma un tiki tempu i nos a palabrá internamente si sigui diskutí ku nos lo trese kambionan den futuro para pero ketu bai pa pone hopi énfasis si Riba konmemorashon di e dia. Pasobra esei ta importante. Nos ta kla ke bai, natural bo ta haña hendenan ku edatnan muchu mas avansá a kustumbrá ku nos tin e misa etcetera. I e aña aki trobe e ta e kaso. Parti meinta dies ora i meinta na Santa Famia nos tin e misa tradishonal. Kaminda pastor Curtis nos tin e aña aki ku ta ku ta hiba e misa. Natural nos tin discurso tambe den e misa despues di e misa. Ken tur asina? Si, e aña aki nos tin e lider sindical nos a opta pa no nos tur e lidernan sindical di e centralnan papia. Nos a palabra cu Siliey ta hiba e mensahe, e discurso na nomber di Frensel Siliey. Si, cu ta presidente di SSS. Si, corecto. Natural nos ta laga e minister encarga cu labor tambe papia di e caso aki, mevrouw Charetti, tambe lo hiba su discurso den cuadro di minister di labor. Tin un topico specifico mara na e celebracion e aña aki? Si, bo sa nos a pone mas enfasis riba dignidad di labor, ke men den e caso aki trahador. ku dignidat i dignidat di Kòrsou. E pasobra manera bo sa e palabra dignidat hopi bia ta para pa nos hasi kosnan hustu i kosnan korekto i no menospresiá nos hendenan, nos trahadónan, duna balor na eseinan básikamente e divishon di dignidat. I esei mi ta kere den kuadro di e kampo laboral ta hopi importante pa pone rèspèt, dignidat, no humiashon etcetera den parti di nos trahadónan. Pero esei e palabra ei dignidat ta konta pa henter nos komunidat básikamente. Nos mester biba den un pais ku dignidat kaminda nos ta respetá, nos no humiá otro, nos ta trata otro ku rèspèt etcetera etcetera. Ke men esei ta e tópiko ku nos a skohe e aña aki hopi intenshonalmente pasobra e ta kuadra den kuadro di lokual nos ta mira riba e kampo laboral loke ta pasa. Tin biaha hopi bia falta di rèspèt pa nos leinan laboral tuma lugá hopi. Bo ta mira humiashon tambe di nos hendenan ku nos ta trata nos hendenan ku rèspèt mi nos no tin mag generalisá si tin doño trabou ta tene kuenta ku eseinan básikamente i natural den nos komunidat tambe bo ta mira e falta di rèspèt etsetera humiashon pa ku otro den ámbito polítiko, polítiko ku polítiko òf polítiko ku ya na komunidat etsetera ke men esei nos kier pone hopi énfasis riba e aña aki nos ta keda papia natural den e speech lo manifestá di parti di e mundu sindikal riba e tópiko ei tambe i e dianan aki nos lo keda ilustrá riba e parti. E dia ta kuminsá ku e sirbishi, misa, e Santo Sakrifisio di Misa. Sí. Anto despues tin e marcha ku ta bai na e Rivieweg. Sí. E misa ta kuminsá dies ora i meinta i despues di misa nos ta keda mas o ménos un djeresor, djeresor pasá na i nos ta kaba. Einan lo tin un marcha natural ku brass band etcetera ku nos ke hinka parti di e hóbennan tambe den e marcha i nos lo kana. I natural ei nan nos hasi invitashon na tur nos komunidat hopi bia e tipo di marchanan aki ta pende nan komo trahadónan ekspresá nan preokupashonnan. Nos ta abrí pa hendenan ku ke bin ku un pankarta ku ta mustra sierto deseo, sierto manifestashon, sierto preokupashon, sierto kos ku no ta korekto den nos komunidat pa nan por manifest'é. Nos ta pasa den kayanan di otro banda, despues nos ta bai e busto di Felix Shakuto. Kaminda sentral nan ta pone krans einanan i despues nos ta bin bek kana kontrali bek na Brionplein, anto einan nos ta kaba e mas o menos banda di un or di merdia. Mi ta kere ta importante i hopi hende ta wak henter e E organisashon aki komo kosnan di sindikato, di sindikalistanan e no ta. E ta pa trahadó, manera mi a bisa nos ke pone hopi énfasis riba trahadó, esei nos ke evitá rònt Kòrsou. Nos ke mira e misa Santa Famia yen e biaha kaminda hóben, si bo ta dòkter, verpleegster, abogado, wes, tur ta trahadó bo ta. Bini un ratu pa mustra bo parti solidario i natural manera mi a bisa e intishon ta simplemente pa nos konmemorá e dia aki ku ta un dia hopi importante ku mundialmente ta duna rekonosementu. No tum'é komo un dia ku bo ta bai sinta kanti playa etcetera, ta bon pa bo bin un ratu si ku nos parti minta i despues parti atardi nos tin e parti sosial rekreativo ku ta hopi importante. Esei ta tuma lugar na PUFC, nos kuminsá sinkor, entre sinkor pa diesnor di anochi nos tin e selebrashon einan i nos tin un DJ i e banda lokal popular Era ta toka te pa deleitá i entrada ta gratis. Tur hende natural esunnan ku ta miembro di sindikato lo wòrdu tratá dor di nan sindikatonan ku t'ei. Manera bo sa nos kasi trinta i piko sindikato na Kòrsou. Anto e pero tur hende, manera mi bisa tur trahadó ta bon bini si. Te asina leu ku e sentralnan sindikal sa tin otro aktividatnan, otro organisashonnan ku ta organisá aktividatnan relashoná ku e dia aki? Sí, no, te ku loke ku nos sa, òf a lo ménos ami por papia ku pa mi mi no sa ku tin mas, natural. Mi sa si ku den pasado semper i nos komo Katmu mes despues nos a manifestá huntu, tin bia nos a bai na nos sede basikamente. Pero e aña aki nos a kere konsentrá, pone hopi énfasis riba unidat i natural mi no tende ku un sindikato tin kosnan apart ku ta organisá e dia aki. Dus e e e dia ainda no ta bai tin hopi inovashon den dje pero den futuro si ta bai traha riba wak kon. por trese sierto kosnan nobo. Sí, wak e importante ta, mi ta kere wak e énfasis mester ta pa nos konmemorá e dia. Esei mester ta punto di salida. Kon ta hasié, mi ta kere i mi tin ku bisa bo ku nos a duna fo'i aña pasá, nos ta den e proseso ei pa diskutí. Ta tin diferente ideanan ku a subi mesa ku nos a kere ku ta importante. Pero bo mester sa tempu ta kore masha lihe mes i bo tin ki paga tinu basikamente ora bo ta organisá e kosnan asina pa bo reach e grupo ku bo ke logra. E grupo ku nos ke logra basikamente pa partisipá muchu mas aktivo ta nos hóbennan. Anto bo mester sa bo mester tuma tempu i bo mester prepará bon pa bo por reach e hóbennan pasobra nos ta kere ku e hóbennan tambe ta trahadó I nan tambe mester bira konsiente riba esei. Natural, e forma ku bo ta hasié tin bia dies ora i mei ta misa. Hopi bia e hobennan ta bisa no, pa mi bai misa etcetera etcetera. I nos tabata tin, nos ta kab'é hopi bia na Mateo Werf i bounan den ter dia den solo kayente. Hopi hende ta bisa no, no kayente. P'esei nos a trese un dimishon, un dje kambionan ku tin. Pa loke ta e parti sosial anto nos a bai den un lugar nos a ku tin airco etcetera e bin ku un banda tòg ku ta richi un tiki dje hobennan pa tòg pa bo por wak poko poko esei ta un dje kambionan ku nos a hasi pero natural e parti mente tambe nos ke trese sierto dimenshon pa futuro nos ta trahando riba dje. Natural mi por bisa cierto cos ainda, mi ta kere natural nos ta cushiné intern pa otro aña cu Dios kier mi ta kere cuminsando trempan pa nos por logra. Pero la mi bisa bo un cos si mi tin ki admiti, la mi bisa mea culpa, mea culpa, nos ta falta y bo ta mir'é den tur organisacion djeno, falta di hende cu ta trek cos. Natural ami ta haña un petje af pa un guy na manera Valpoort ku Adria ku no matter ku por ta bo por bisa nan ta keda riba tradishon pero e gainan aki ta pusha nan ta organisá kos anto esei mi ta haña great i bo ta haña no fásil bo ta haña serka otro hende anto den un base boluntario básikamente pasobra nan ta kere den e kousa nan ta nan a pasa den tur tipo di luchanan di pasado nan ta kere ku mester konmemorá e dia. Pero bo no ta hei fácil i mi ta dikon mi e kulpa mi ta kere nos komo lidernan dje ora ku mester sòru pa prepará hendenan esí ku ta interes pa e muchanan pa yuda foral di parti organisatorio ku ta altamente nesesario si nos ke sigui pone hopi énfasis pa dura un dia pasobra ta un preparashonnan i kere mi ku tin hopi trabou i bo tin ki buska e medionan finansieronan nesesario pasobra e ta un dineral. Awor aki e sentralnan ta pone sèn huntu pa hasié pero ta basta sèn tin envolví pasobra nos ke tòg pa e trahadó riba e dia Ei, natural, por sinti e parti efecto. Nos ta bibando un situacion awor aki economico cu pais ta pasando den hopi gastonan ta subi, pero e dia aki ta asina importante mi ta kere, vooral si nos pone un tiki enfasis riba e parti di recreo, recreo tog pa nos trahadornan ta hunto, nan socialisa un rato y tin a bes menos gasto. Natural, tur e sindicatonan hunto no por supply tur ese miles di hende, natural Tin oportunidat tambe no preisnan moderá si e trahadónan ta ei nan entrada gratis ku nan por hasi uso di esei tambe. Ok. E hóbennan, bo papia un algun bia di dje, nan ta interesá pa bira miembro di sindikato? Wak, bo sa, ta dependé den kua kompania. Wak, un kos, manera mi a bisa bo, tin 30 i piko sindikato na Kòrsou. Esei ta nifiká ku tin e demanda t'ei si pa hendenan bira miembro. Awor si bo analisá e sindikatonan hopi bia ta dirigí spesífikamente riba sierto kompania. Si bo kohe enseñansa tin algun sindikato, natural einan si tin hóben outomátikamente fe ora e hóben bira vast einan ta bisa si tèk, dunte etsetera bo kua bo ke bira miembro. I nan ta bira miembro pero un tiki parti e formashon etsetera etsetera pero bo ta ñe. Meskos ta konta pa Colectra, Autobusbedrijf, e kompanianan basikamente ku tin un sindikato i nan bo ta e hóbennan di un tiki informashon bo ta konvensé nan pa bira miembro. E problema ta e masanan mas grandi di trabou di trahadónan ku ta traha den sierto sektornan ku no ta sindikalisá. Anto einan si e kos ta bira difísil pa bo por konvensé nos hendenan e trahadónan hóben pa bira miembro, pero tin un par di aspekto ta un ròl. Ku hopi dje trahadónan ku ta drenta den servisio. Ta renta via kontrakt, via uitzendbureau, nul uren kontrakt. Awor aki tin asta ku nan ta ofresé bo OVO, òf nan ta ofresé bo eenmanszaak. Ke men diferente fórmula bo ta mira don e trabounan ta krea básikamente pa nan no tin ki krea un pool di trahadó fiho ku ta traha. Pero oke, nan ta bisa nan ta hasiendo nada malu, pero bo ta haña ke trahadónan básikamente es trahadó ku ta riba un kontrakt pa bo laga bisa pa manera di bisa tempu no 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 indefiní bo ta haña bo ku e trahadó ei no ta bira miembro fásil pasobra nan ta bisa bo si si mi afiliá na sindikato ora mi fecha di kontrakt yega nan ta kita mi etsetera. Ke men e parti di miedu ei mester konsientisá. Pero laat mi bisa bo, e sindikalismo ta ankra hopi fuerte den nos komunidat. Natural e grupo di trahadónan ku tin trabounan fiho, ku ambtenaar, e kompanianan, NV, di gobièrnu, praktikamente tur tin sindikato. I e ta falta e kompanianan ku ta afó aki, ku ta hopi. Hopi no tin sindikato i esei mi ta kere ta falta di informashon i ta un proseso basikamente ku poko poko e trahadónan ora nan bira vast i nan mira ku e trato ku nan daña kisas no ta bon anto nan ta bira miembro. Natural di otro banda tin tambe ku tin doño trabounan ku ta duna e trato bon ku ta mira ku e trahadó ta bisa No, no, mi ta mester bira un sindikato, mi ta mi ta wòrdu bon tratá, etcetera. Pero e punto ta, no ta bai pa bon i malu, ta bai pa abo trahadó tin un bos sí, pasobra no opstante ku bo doño di trabou kisas ta trata bo bon, pero ta ora e ke e ta trata bo bon. Anto e diferensha ora tin sindikato ta ku ta yega un momento ku bo ta pone bo kosnan riba papel, anto ora kada tres aña òf konforme nos leinan kada sinku aña, Ta bin e posibilidat pa bo por negoshá algu èkstra òf algu mihor den bo kondishonnan laboral. Esei ta e diferensha ku si tin doño di trabou ta tene kuenta ku nan esei mi no sa semper ku kos di bida subi nan ta duna un kos òf nan ta mira ku a yega tempu ku nan tin ke subi bo salaris etcetera etcetera. Ke men esei ta importante tipo di programanan asina aki. Pa nos hobennan penenan ku no ta sindikato bira miembro di sindikato. Ke men si bo mira sindikalistanan papia kada bes di nobo e punto ei ta keda ilustrá. Nos ta keda ilustrá pasobra ta úniko manera ku papiando poko poko bo ta mira i hopi bia despues di programanan nan ta yama bo bisa bo Merlin bo tende bo papia di sindikato ta kon e kos ei ta. Anto wak tin bia nos ta tin oportunidat bai na duna kolegionan na universidatnan etcetera. E parti sindikal pa splika òf den skolnan, anto esei mi ta kere ta hopi importante i bo ta mira den e tòg ora bo bai den e kolegionan bo ta mira tòg ku tin tòg mal uso di e trahadónan tuma lugá. Hopi trahadó ora bo splika sierto kos nan bisa, pero meneer e dia fiesta nan mester a paga mi dòbel, pero nan no a paga mi dòbel. Ah meneer mi a keda traha dos ora overtime. Pero nan nan mi sen cuminda, coy ta conta, coy coy tin cada otro. Anto ora bo ta splica basicamente ta ora bo ta afilia na sindicato, sindicato tin e deber di take care, wak e con ahí, pone nan riba papel saborea. Y mi tin ki bisa bo, tin hopi duna di trabou tambe ta naïef, laat mi pone asina, falta di conocimento of falta di ke busca conocimento riba aspecto laboral pa bo sa con bo ta trata bo trahadornan. Pasobra una bes cu bo opta pa bira doño di trabou, bo sa ku bo tin e responsabilidat di tin trahadó, pero bo tin sa ku bo tin ki e responsabilidat di trata bo trahadónan bon tambe, i e trahadó di otro banda sa ku e tin e responsabilidat di duna e parti produktivo pa e doño di trabou. Pero ta un balansa mester buska. Bo ta ferwagt ku e trahadó ta duna hopi produktividat, Pero abo como doño trabou tambe mester trata e trahadó manera mi a bisa dignamente cu respet etcetera y balora e trabou cu e trahadó ta duna bo pa bo yega na un win win bo ke hasi ganashi pero e trahadó tambe ke bay dilanti ke yega na un cas un hipoteca etcetera etcetera y un bienestar pa su famia esey ta e punto mas punto cu mester tene cuenta cune. Menshoná awor e nul ure contractonan entre otro ta algo cu bay a trece dilanti ho mas tanto bia. Ta tendiendo algo di parti di gobierno of parlamento cu ta bay haci algo na e cos ey? Sí, bo sa tin discusion den ser riba aspecto ey. Manera bo sa fo'i aña pasa nos a presenta un concepto di cambio di ley pa loke ta arbeidsregeling, vooral pa hende cu ta traha na haf. E airport. Airport, si. Pasobra nan no ta kai bou dje arbeidsregeling. Por ehempel, di obrero nan ta traha sin wòrdu pagá e overtime. Ta kaminda den sindikato si, no opstante ku nan no ta kai kaminda den sindikato, esei ta wòrdu reglá. Pero e diskushon a lanta si den ser riba e aspektonan di labor ei i un dje aspekto ta nulurencontract. Manera bo sa na Hulanda tambe e diskushon di nulurencontract pasobra ta wòrdu mal wòrdu mal hasi mal uso di dje. Pasobra e personanan ZZP'ernan tambe na Hulanda no? Korekto. Manera bo sa e nulurencontract aki no ta duna bo niun garantia kuantu ora di trabou un doño di trabou ta sòru pa bo tin i kuantu ora bo tin ki traha pa e paga bo pasobra wak nos a lanta den un komunidat i manera e issue di henter e diskushon di prome mei e lucha ku ta tuma lugá na Chicago pa ocho ora di trabou a persona hendenan tabata traha hopi antes esei a bini pa yega na ocho ora di trabou awor aki mi ta kere ultimo añanan algun hurista a sluip mira e posibilidat ku bo por bin ke nul un kontrakt ku ta wòrdu ofresé na bo nan no ta duna bo niun garantia nan ta bisa bo Gino bin traha pa mi. Pero ta ora segun e trabou te. Si trabou ta kuater ora, bo ta traha kuater ora, mi ta paga bo kuater ora. Si mañana ta sinku, bo ta traha sinku ora, mi ta paga bo sinku. Bo no tin niun garantia basikamente ku bo tin un salaris fiho ku bo por bai banko, bo por hasi un fiansa etcetera etcetera. Tin dje duna di trabou ta bisa bo si, pero mi ta garantisa bo minimo tres ora si. Si bo traha kuater, mi ta paga bo kuater, si bo traha dos, mi ta paga bo tres. Mi ta garantisa bo minimo tres ora. Pero e tipo di situashon asina no ta krea un bienestar pa e trahadó, pasobra e trahadó nos ta bibando den un komunidat tòg ku e salarios no ta yega pa bo alkansá sierto kosnan, bo tin ki faser sierto kosnan, bo tin hasi sierto fiansanan, anto si bo bai un banko, un kaminda instansha finansiero ku por fia bo sèn, bo bisa ta no lura un kontrakt kon basá riba kiko e ta tene kuenta ke un tersera parti ei ku e por kita konforme lei. Pa bo fiansa. Pasobra mi por duna bo, en bes si bo ta 10.000 elo, e ta bisa bo si, pero ya, manera mi ta mira bo salario si bo pone 10.000 elo pasobra awe bo ta konta tantu, mañana bo ta kobra tantu, bo no tin garantia ku e 250 òf 300 ku bo tin ki paga ei, ku mi pone fiho i konforme lei un tersera parti etcetera. Kiba esei ta un aspekto ku mester trese. Kambio, nos a mira sierto proposishon di sierto partido politikonan pa ku e kambio ku nan ke trese riba e aspekto pa evitá e aspekto di nul-urencontract. Nos sa ku nos ta bibando den un komunidat ku ta pasando un sierto transishon pa loke ta aspekto di laboral tambe, pero esei mi ta kere gobièrnu mester ta konsiente di esei i sinta diskutí ku e partnernan pa si eventualmente ke ke bin ku kambio òf ke ke bin adaptá sierto leinan pa nos hasié konhuntamente na bienestar di nos tur den e kampo laboral. Kon ta e diálogonan? E diálogo, manera mi bisa, ta status quo ketu bai. Nos a bisa, nos a komprendé si ku e minister ki tin un apetit pa e aspekto di diálogo. Pasobra no por otro. Tarde o trempan nos ta yega ku mester diskutí riba sierto issuenan. Bo ta mira ora ki e surbida barbaramente di prijs di gasolina. Ora ki fin luna trobe bo ta bolbe haña un klap. E prijsnan ta bolbe subi. Nos a komprendé ku tin sierto ideanan ta trahando riba dje pa bin kuné pa mendigá, pero esei laga mi bisa e ta kasi manera un monster na mal tijd. Pasobra ta fei kuminsamentu dje luna ki prijsnan subi basikamente. Konsekuente tur prijs di supermerkado, awa kuriente, tur a subi. Anto e trahadó òf esunnan ku tin un entrada basikamente ku mester kumpli ke konei ta kinipi pone. Awe mi ta interesa den Mosan Courant mes e grado di pobresa den hopi di nos kasnan ta oumentando basá riba e situashon. Wak, un bia mas e politikonan hopi bia Laat mi bisa, nan ta hopi bia den nan comfort zone manera mi ta bisa. Nan no ta mira e kos ei i kisas ora nan mir'é ta ora di kampaña, nan ta bai bario, nan bisa, Hesus, ora hende bisa bo, si, pero mi kas no tin flur, no, mi por paga kuriente, nan a kòrta mi kuriente, awa nan ta sinti e koi un tiki, pero despues nan ta bai den comfort zone. Foral ora nan mira mandatario, etcetera, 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 nan ta lubida e parti ei. Mi ta kere ta p'esei nos mester keda ilustrá riba e konan ketu bai. Ta p'esei awor aki komo SSK nos a pidi gobièrnu, nos no a yeta ainda, un kombersashon abrí pa nos por kombersá riba e puntonan di subida di e preisnan. Awor aki gobièrnu ta papia kendenan di VBC, pero tur hende ta wak nan toko pa nan protehá i e klase trahadó ta keda for trobe. Nos a komprendé ku nan ke bin ku medida pa yuda e skoudernan mas débil den nos komunidat, pero nan ta lubidá E klase medio den komunidat. Anto e fout ei ta tumando lugar pasobra preis a subi pa tur hende. Bo no por yuda i mester yuda e klase debil den nos komunidat pero mester yuda e medio tambe. Pasobra te medio, si e medio bira klase mas debil den komunidat bo ta haña bo dos grupo tin. E grupo mas ku tin mas entrada. I e grupo ku ta entrada den área di pobresa. Kaminda ku ta e klase medio ta bo ta bo backbone di bo komunidat. Manera nan ta bisa e klase medio ta wesi lomba di komunidat. Anto mester pone atenshon ke men mi no sa kiko ta e laat mi bisa e proposishonnan ku gobièrnu ke bin kuné pero nos mester bin ku kosnan ku ta salvaguardiá i ta yuda tur e hendenan pasobra e klase medio ei Ta nan ta bai supermarkt, ta nan ta tank, ta nan ta yena gasolin, ta nan ta hasi tur kos ku ta kontribuí ku obei pa gobièrnu pon e sèn pa yuda e otro e otronan komo Ta nan ta empresarionan chikitu. Ke men un be mas pa no komprendé nos malu nos ta kere mester yuda tur. Mester sostené e klase mas abou, bèrdat, pasobra nan sla ta bin hopi mas duru pa nan, pero e medio tambe mester ke buska fórmula. Anto esei mi no ta tende p'esei. Ora bo tin sindikalismo den e situashon, nos lo trese kos den, nos no ta ei pasa i ferfelu. Nos nos ta kansa di bisa, nos ke ta parti di solushon kada bes di nobo. Nos ke ta parti di e problema. E problema ta ku nos tur ta sinti efektonan dje subidanan di prijs. Anto e hecho ku nos tur, ta nos tur representando tur e gremionan mester ta huntu. Nos selektá, ora nos ta mira ta papia kendenan di VBC masha bunita, Nos tin kontakto ku nan i nos tin palabrashon, nos ta tende sierto señal unda sierto direkshon ku nan ke bai, pero tene kuenta ku e mundu sindikal, tene kuenta esun ku ta defendé e trahadónan, pasobra ta nos tambe e trahadónan ta bati na nos kabes, ta nan tambe ta bisa nos tembe ke ta inapseptabel e subidanan di preis di manera kon nos ta hasi. Nos ta komprendé ku tin efekto internashonal, pero ta ora nos sinta huntu nos ta buska un fórmula pa nos tur yuda otro. Korekto, so e e miembronan ta bin serka nan sindikato i nan nan ta splika di nan doló i nan ta splika ei tende ki mi no por konopá fin luna mi no por konopá e e e einde aan mekaar knopen manera nan ta bisa na holandes pero ta bezig ta trahando riba kosnan pa suavisá bini ku medidanan pa suavisá. No ta no ta invitá sindikatonan kaminda bosnan tin por ser bosnan ta hopi hopi mas serka di e e hende mes ku ta pasando den e doló pero laga nos bisa kiko asina ei abo lo trese dilanti den kaso ku bosnan ta den un kombersashon asina ei ki ki kiko asina lo ta un proposishon pa bisa asina aki Esaki ta un kos konkreto ku por hasi ku tur hende por. Wak, bo sa, den momento ku kos ta pasa, pasobra si nos ta funshoná asi den kuadro di SSK, den momento ku nos a mira e prome minister a bisa tende esnan, hey, tin un kos serio den nos direkshon pa loke ta subi di preis, debí na e situashon di guera, etcetera, etcetera. Mesora nos internamente, pasobra ta esei semper di nos, nos ta hasi un análisis interno, nos a buska dos ekonomista bin serka nos i nos a debatí i diskutí ku nan kiko ta e mihó kosnan den kuadro pa yuda. I nos a yega na sierto alternativa, sin di nan ku nos a kuminsá trese den medionan di komunikashon kaba pa yuda e kousa. Un di nan ta e hecho ku nos ta kere ku mester yuda Curoil den sierto sentido, sea pa supsidiá nan den sierto sentido, pa tene e preis un tiki abou pa nan no sigui subi manera bai. Ke men gobièrnu mester ta den posishon pa apsorvá esei. Manera Aruba a hasi, Aruba bisa tene ku a subi binti piku sèn, abo bosan komo komunidat paga dieses, ami ta tuma e parti. Ke men e parti ei, i nos a sigui hasié den pasado kaba na Kòrsou. Ke men E típiko ei, e tipo di kosnan ei mester siña. Anto e koe medida ei ta yuda nos tur den komunidat. Esun mas débil, esun mas pober, einan e ta yuda nan di parti di gobièrnu. E otro ta mester konsiderá riba sierto produkto di nesesidat, wak ku ta yega na un preis tòp. Esei sierto kosnan. Natural bo ta den komersio nan lo pone na diskushon kiko ta e produktonan etsetera. Ei banda bo tin aspekto di makutu Básiko ku a keda mas sinku luna sin ta aplik'é, ta tin un free for all riba esei, pasobra e gobièrnu a bisa den nos ta prolong'é i e makutu básiko a kai afó. Pero aparte dje makutu básiko mester splika nos komunidat den situashon ku nos ta, kua ta e produktonan ku ta kai den e makutu básiko i kiko ta e margen ku e doño di negoshi por pone riba i kiko e preis máksimo ta pa e produktonan básiko. Mester tin un klaridat riba dje. E otro ta nos mester duna sosten na e konsumidor, e fundashon di konsumidor pa tin muchu mas kontrol, no solamente na supermarket. Pero den tokonan banda di kas ei tambe manera nan ta yama toko banda di kas, ke men i nos a mira nan hasié den fruteria. Pero bo ta mira e tokonan ei banda tambe tin preisnan ku ta subi mas altu ku supermerkado etcetera. Pero nuera no ta kontrolá, nuera no ta publiká basikamente. Medio tambe tin ròl einan, no? Si, tambe. I e otro punto ta nos mes komo komunidat mester tin un ròl sosial pa denunsiá sierto konan ku ta hopi karu. Ami kada be nan a bisa mi stòp di menshoná nòmber kòrno bif ei ta un marka ta pero si bo bai den un toko bo haña kòrno bif e tabata kuater tantu direpente el a subi djesun florin bo mester por publiká e kos sak'é saka un potrèt dje toko meskos ta pone tur kos riba facebook Pone denuncia cu akinan e coke ta caro. Mester ta un control social cu basicamente nos mester aplica. Do aparte di esey, e parti di concientisa nos hendenan, nos trata, nos comunidad pa haci mas uso eficientemente di coriente. Ba sali fey bo camber, paga e luz etcetera. Airco pone riba timer cu a traves di tempo e camber ta keda fresco of ta switch riba fan etcetera. E bini cu cierto cu nan ke ta bay pa concientisá nos hendenan. Y un otro cos cu nos ta kere tambe den tempo cu nos ta papiando awor aki, nos ta mirando cu tin hopi salarisnan abou den nos comunidad. Anto e salarisnan abou ta pa wòrdu pagá pa fin luna. Ku tur su konsekuenshanan ku hendenan tin nan responsabilidat pa paga fin luna. Pero e si bo por paga mayoria di e salarisnan, mi ta bisa bo pone un grens awor aki te 3000 euro por ehèmpel ku tin e posibilidat ku bo ta pag'é na kinsena ta yuda e kousa di e situashon. Pasobra tin mas cash ta na ta logra di komunidat ke parti di konsientisá si Ku e hipoteka, e fiansa ta filona bo ta kiteka, bo tin ki sòru pa bo tin sèn pa filon riba kuenta pa paga si. Mi tin ki bisa bo esei ta kanando basta bon i nos ta mira mas i mas sierto kompanianan kon ku bai bin, kompanianan grandi a tòg ta hasi i ta yuda e kousa di e situashon ku nos tin. Pasobra tin mas sèn ta lora, e sèn e trahadó tin e sèn muchu mas lihe. E ta yuda e kos. Ke men asina ta un parti dje kosnan ku nos a nos a ilustrá. Natural e informashon ku mester tin riba desaroyo ekonómiko. Manera bo sa e meo ta tin sierto modelonan ku nan ta kalkulá efekto riba aspektonan ekonómiko. Un programa Corisis of ku yama e ku ta duna indikashon. Bo ta tende masha tin ki tempu bo ta tende di dje of nan ta ta sea ta Banko Sentral ta duna un relato via pero mi ta kere un departamento mene meo regularmente mester duna sifra mester duna informashon kon e koi ta desaroyá basikamente. Natural ayabanda bo ta haña Bureau van Statistiek ta duna efekto di e sifra índice, pero e sifra índice básikamente no ta refleha hopi bia riba e preis, pasobra bo ta bai den supermarkt, bo ta mira ku nan ta publiká kos di bida subi 2,1, 2,3 por shento, pero e corn beef a subi ku 200 por shento, 100 por shento. Ke men bo ta mira e kontradikshon, pasobra wak hopi bia E modelo ku nan ta usa pa kalkulá e parti indeksá ei Sí, e ta promedio ta basá riba promedio riba tur, transporte, diferente kos den un komunidat ku ta yega na dos koma ta. Pero realmente e produktonan ku bo ta ta kumpra ei a subi ku 20 ku 30 por shento. Ta p'esei e diskushon ku tin riba indeksashon riba penshon kada bes mi ta bisa nan Tendeshonnan masha bunita papia di indeksa, indeksa, indeksa. No, e modelo ku ta ke BSC awor ke ta tene kuenta 2 por shento di ekonomia, anto si ekonomia subi 2 por shento e kosto di bida wak. E punto no ta indeksashon, pasobra indeksashon no, nos den mundu sindikal ta traha tur dia kuné, pero kon nos ta traha kuné? Nos ta pone e salaris na un nivel, kaba nos ta pone e mekanismo di indeksashon. Awor ki bo ta chomboká ku un AOV ku a yega mil e alu despues basta lucha awor aki ta pone un diskushon riba indesering no énfasis mester ta oumento ki ora nos ta yega 1500 di ora nos ta 1500 nos ta ban wak kon nos ta bai wak indeksá pa tene konforme ku awor aki nos ta hopi bou di e grens di un montante ku hende por biba kuné énfasis mester ta Oumento, kon nos ta oumento? Pasobra si bo pone 10 por shento riba 1000 florin, ta shen, apenas 100 florin. Ora bon, 10 por shento si bo ke papia di indesera, ta apenas 100 florin. Pero si bo subié ku 200, Kaba un proseso bo por yega mester ta muchu mas alivio hende ta a yega muchu mas grens riba e limite ku e por survive den nos komunidat. Ke men nos ta pone hopi énfasis riba riba ku tin biaha ta intenshonalmente pa tene nos trankil òf pa tene nos bobo mi no sa basikamente pero nos ku ta traha ke kos si tur hende sa kon e meganismo ta traha. Anto e hecho di keda ilustrá ke tu bai si indekshon nos no indekshon whatever. Bon, ta kuantu e ta? 5000 lèlno? Bon, ban e 2500 kaba, anta 2500 falta. Pero ora bo haña esei, hopi bon. Bo haña e ta un bon kos. Pero bo futuro bo, bo ke haña sinku, 6000, anto laga bo punshon keda muri na 1086? No, no ta bai, no ta bai. Te kos ei bo ke? Pasobra si e te kos ei bo ke, si esei tabata e logro di a logra indeksá, Ta 1086 e penshon lo a yega. Si a logra bai un forsa retroaktivo lo tabata a manda bai 5000 piko depende kuantu aña bo ta tin den penshon. No ta tur hende lo haña pasobra esei tambe ta un informashon ku no ta kore bon den nos komunidat. Pero ta einan bo kier a para na 1086 ku 5000 den bo den ku e chèns ku bo bula e grens ku bo tin ki paga belasting ta anto ta kla? No. No, bo tin ki lucha pa e bira mas Struktural, e sí. oumento. Awor a logra 1000 florin, awor e strategia mester ta pa bo bula bai yega 1500. Mas lia, pasobra ora bo yega mas e efekto chikitu ku bo tabata kier a para riba di 1086, bo a wipe off e kaba dor di oumenta e kos na un nivel apsetabel. Ke men wak e tipikonan ei. Ta p'esei nan ta nos fervelo tin bia. Nan no ke pa nos partisipá den tur kos. Pero fervelo Mi no ta mester komprendé, konta. sí, mi ta komprendé pasobra nos sa, nos atraves di tempu a bou op hopi eksperensha riba e ramo ku sòru pa e trahadónan. Pasobra e trahadónan ku ta sindikalisá ei, nos sí ta sòru pa nan tin nan penshon, nan indisashon, etsetera. Natural, mi a tende sierto gremio den mundu sindikal mes ta protestá, ah, nos ta kontra di e forma ku lo bai indisá AOV. Bo mester ta kontra den forma ku ta indisá salarisnan di ámtenar. Bo mester ta kontra ku salarisnan di ámtenar ta bou. Esei mester ta e lucha. Pasobra awor aki, i hopi hende no sa, pero nos si ta bis'é, e manera ku ta indisá e salarisnan di ámtenar Ta ora subi 2%, e mester subi 1.5 bo no ta haña nada. E ora subi dos, anto ora subi dos tambe tin un sistema di tapi ku ta 70%. Awor p'esei mi ta bisa wak, shownan, hopi diskushon tin bia publisidat ta masha bunita pa bo diskutí sierto kos, pero hende nan mester komprondé materia tambe. Anto nos hopi bia ta preferá di diskutí e kon aki interno, pasobra nos ta bisa kon nan manera nan ta. Pero ora bo mira insistentemente Kisas pa brua e kousa ta sali bisa sierto kos pafó. Ora nos haña e oportunidat, nos ku sa e kos, ta bisa e kos manera ta. Shownan, nos lucha den komunidat aki no mester ta indeksá. Indeksá ta despues ku nos oumentá. Anto mientrastanto nos no oumentá na drechi. Diskushon riba e indexering ta nulo. Pasobra e koe ta subi 2,3, 2,3. Bo pone 3% riba, ta bole pone. Stel ku, mi ta mi ta ilustr'é trankilamente. Koste bida a subi ku 4% e aña aki. Ora yanüari subi, ke bo ke bisa? Ku mester subi e AOV di 1000 florin na 1040? Te koe bo ta bezig ta bisando? No! E kos ei nos por diskutié ora nos ta riba un nivel di 1500, 1600 ta bai. Ora ei nos por diskutié e ora ei. Pasobra e 4% di 1500 no ta muchu mas tantu awor aki ke 1000 florin. Kibera nos mester brua e konseptonan. E lucha ku ta wòrdu hibá ta pa oumentá AOV. E lucha ku nos mester evitá ámtenarnan salaris tur di nos ta pa oumentá. Anto den e kuadro di henter e e subida di kosnan aki nos no mester lubidá tambe ku bien posibel nos mester papia tambe kon nos ta oumentá nos salarisnan. Dikon? Pasobra lo tabata ideal awor ki preisnan ta subi den supermerkado ku aki ratu Bin un un otra banda ku e preisnan mester baha, e preis mester baha tambe. Awor e hecho ku e no ta baha, nos mester sigui subi nos understand, nos mester sigui subi nos nos minimo loon. I nos mester sigui papia riba subida di salaris. Bo no tin otro opshon. Tin hende tin miedu di papia pa palabra malu, pero e no tin otro opshon. Ata na Aruba e prome minister mes a bin kuné, el a bisa ken el a anunsiá nan pakete di medida ku nan a absorbá un parti di e oumento di e gastunan di energia. Anto el a bisa ku gobièrnu mes ta bai start ku diálogonan ku tur gremio pa asina den tres fasenan ke subi suèldo mínimo pa e yega na e nivel mínimo ku bo tin mester pa di sobrevivensia. Ke mende e ta un kos ku e no mester ta un, e mester ta un tabú, e mester ta un palabra malu. Korekto, si. Mulen, nos tin ku wak e tempu un tiki, pero tòg mi kier a chèk algu ku bo. Mi ta komprondé ku den e ehersisionan ku gobièrnu ta hasiendo ta bezig ta wak tambe pa supsidiá segun mi gastunan de kere di kombustibel mas bien pa e transporte públiko, ABC, bùsnan chikitu tambe. ABC, ora mi a tende esei mi di mi kier a licht esei uit tòg un kubo un tiki. Kon ta para? Si ku e tradónan a hasi sierto ehersisio, si ku e tradónan a entregá basta na ABC Busbedrijf último añanan, gobièrnu ta mustra awor aki ku e ta e ta konsiente ku mester sigui yuda e kompania, pero kon ta ku e situashon einan? Kon ta ku e tradónan mester promové ABC mas tantu, foral awor ku kosnan ta bira mas difísil? Ke bo bisa mi dje ultimo desaroyonan einan? Wak, komo defensor di trahadó, e promé punto ku nos ta bai hasi awor aki, pasobra no por otro, ta subi salaris di e trahadónan di outobusbedrijf. Ta bis'é live, pasobra ta asina nos ta funshoná. Ora nos ta bai pa un kos, nos ta bis'é kiko nos ta bai hasi. I ABC ta den un proseso di desaroyo. Manera bo sa ku aña pasá nan a a join ku IUH di Aqualectra ei pa purba uni forsa wak ku por trese den desaroyo. Nan a pone sierto punto di salida, uno ta pa bini ku busnan elektroniko pa uni forsa ku bus chikitu, ku wifi den bus etcetera etcetera. Kimen tin un punto di salida e situashon finansiero pa mehora. Nan ta trahando den sierto direkshon, for e tempu nos a bisa nos ke partisipashon riba esei. Nos regularmente tin sierto kontakto bou di kual nos ta kere ku e kontakto ta muchu mas tantu pasobra apropo e nuebe luna pasa nos ta bin drenta un aña ke men desishonnan mester kai konkretamente kiko ta pasa pa yuda transporte públiko. Natural e pensamentu su tras ta Na final di dia kon ta uni forsa ku bus chikí i bus grandi na bienestar pa duna un mihó servisio na e komunidat. Tin hopi tin hopi permit di bus chikitu liber. Nan tin ku nan tin ku bai ABC? Di e doshen permit kuatershen por no kasi doshen a entrega nan permit paden kaba. Ke men pasobra nan tambe ta sinti efektonan di kosto di komestibel etcetera. Natural e medidanan ku gobièrnu lo ke bai bin kuné lo ke por bai yuda. Mi no a bisa esei pero esei tambe ta un dje puntonan ku nos tambe kere pa loke ta aspekto di transporte públiko ku den e situashon aki mester yuda. Por mira di e fiestanan ku a pasa ya kaba nan a dròp abc a dròp e preis na un sinkuenta pero bo mes sa mesora nos ku e salarisnan abou di abc ku nos mester bai kambia awor aki ta puntra bo mes epa si bo hasi kos ken ta supsidiá e kos? Pasobra nos ta abc ta keda delikado den e situashon finansiero pasobra gobièrnu no ta oumentá supsidio. Subsidio ku ta si mi no ta erá 9.2 mion, e tarifanan ku tin ta dos florin ku dos sinkuenta, natural a bin kos ku a funshoná hopi bon te ainda pa e 65 plusnan ku ta un florin. E koi a resultá bon, pero un hende mester paga p'e. Gobièrnu ta paga p'e ora. Ke men pa mi bin bèk riba ku ABC ta den un proseso di transformashon pa yuda e kousa pa sirbi transporte públiko mas mihó. Pero nos ta pará na un krusada kaminda nos ta bai pidi oumento di salaris na ABC. Pero pasobra pa nuende no bisa nos ku nos no bisa esei. Dikon? Pasobra loke nos ta mira, ripará, natural, e desaroyonan di kosto di bida, e desaroyonan di un mínimo loon ku a subi barbaramente último añanan, a fòrka sierto ku ta yega hopi seka di e trahadónan. ku ta drenta servisio. Bo no ta haña shofèrnan pa kuminsá bèk di nobo. Natural esunnan ku t'ei mas bieu di e kompania a desaroyá i yega na un nivel di salario pasobra nos tin aparte di indexering nos tin periodiek. Nos a par'é dos tres aña pero ya esei ta pasado. Nos a recover tur lokual nos a pèrdè den pasado bèk i awor nos ta bai pa mehorá e situashon. Pasobra e trahadó ei ta un trahadó ku ta hasi sakrifisio, ku ta duna un servisio na komunidat ku ta pasa den diferente kos i bo no por keda mantené. Foral esunnan ku ta drenta mas hoben. Manera mi a bisa esunnan ku ta mas bieu a desaroyá un salario basá riba e seo ku nos tin, pero si bo drecha esunnan mas hoben pone ku nan ta gana un kuater sinku shen mas tantu, esunnan mas nan tambe bo mester hasi algu. Anto te krusada nos tin awor aki. Nos ta bisa e IUA masha bunita, bo ke frei pa bo kasa ku nos, pero prome ke matrimonio establesé, ya bo sa den kiko bo tin ku bo kurpa den. Si bo ke bo ta buska doló di kabes òf bo ta haña doló di kabes. Ke men ta doló di kabes tin pa kompartí na ABC, pasobra e kos, e manera ku gobièrnu ta trata ABC no ta manera korekto. Gobierno a neglisha ABC pa hopi tempu dor di duna un subsidio ki bae tarda hopi pa aumenta e tarifa, prijs di tur kos ta subi, taya, kos di bida, tur kos ta subi, anto ABC no ta haña sufisiente sèn ku a krea un debe di mas dies piko miyon na belasting etcetera etcetera ku mester a parkera e sèn ei pa mester a kuminsá bèk. Awor aki. ABC ta cumpli bek cu e aspecto di belasting etcetera ultimo lunanan aki pasobra despues di ABC a yega na na e suavisacion ey ta tin un par di luna cu ABC a bolbe cay den decadencia awor aki tiki tiki el a yuda ke men si bidina di a colector cu nos ta pro o contra na mi bisa cu nos ta den e proceso di freage pa wak cu nos ta casa si of no pero cu nos casa. E ta kondishonalmente. Bo a komprende? Nos ta pone kondishon. Danki ta huntu ku nos. Si. I asina nos yega na final di otro tres ora ku djina nos ta tin huntu ku nos awe señor Wendel Muller. Nos a papia riba prome di mei dia di obrero pero tambe situashonnan krisis mundial ku ta afektá nos tur tur trahadó na Kòrsou para ketu riba Ya kon e gremio sindikal tambe ta mira e importansianan ku nan ta haña ku mester pone riba aspektonan aki i na final aki tambe tin ki konta ku nos ABC Busbedrijf ku ta bai bira na mi opinion un kompania sumamente importante den e periodo difisil ku nos ta pasando aki. Transporte di e hendenan na un tòg un manera ku ta keda pagabel mi ta kere einan tambe tin ehersisionan pa gobièrnu pa hasi. Danki di tabata huntu ku nos i te na un próksimo okashon.